Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын дьиэтэ тэриллибитэ уон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Анна Семенова сырытта. Чурапчы улууһугар уон сыл анараа өттүгэр бу кэрэ көстүүлээх Айылгы культура киинэ тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Ол кэмтэн ыла улууска да республикаҕа да айар коллектив киэҥ хабааннаах, үрдүк таһымнаах ыытар тэрээһиннэринэн, айымньылаах үлэлэринэн биллэн-көстөн, дьон-сэргэ махталын, тапталын ылыан ылла. Бүгүн айылгылар уон сыллаах үбүлүөйдэригэр бу сыллар тухары дьон-сэргэ сынньалаҥын тэрийиигэ сыраларын биэрбит үлэһиттэрэ үрдүк наҕараадалары, махтал суруктары туттулар. Культура үлэһитэ олох үөһүгэр сылдьар. Кини сир түннүгэ диэххэ. Кини саҥарбыт саҥата, кини эппит этиитэ, кини ыллаабыт ырыата, кини үҥкүүлээбит үҥкүүтэ барыта бу нэһилиэнньэҕэ тиийэр уонна нэһилиэнньэҕэ киниэхэ кини били тугун биэрэр диэххэ сөбүй настроениетын биэрэр. Онон буоллаҕына ити оттон дэлэҕэ даҕаны сэрии да кэмигэр холобура культура үлэһиттэрэ сэрии толоонугар бараннар кэнсиэрдииллэр этэ ити боевой дух таһаараары диэн. Биһиги эмиэ билигин холобура оннук курдук балаһыанньа аадьабыт. Айылгылар ыытар тэрээһиннэригэр хас биирдии үлэһит үп сүрэҕиттэн кыһаллан, өйүн-санаатын түмэн, биир тыынынан үлэлиир буоланнар, мэлдьи кинилэр туппуттара айбыттара ураты сонун буолар. Аныгы олох түргэн тэтимин сайдыытын, уларыйыытын, саҥа сүүрээннэрин ким хайа иннинэ баһылаан, олоххо киллэрэн иһэллэригэр эдэр салайааччы оруола улахан. Айылгы норуот эмтин дьиэтэ үлэтэ-хамнаһа түмүктээх буоларыгар, материально-техническэй база бөҕөргүүрүгэр биһиги Чурапчы улууһун дьаһалтатыгар уонна Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатыгар махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт уонна инникитин даҕаны өссө улууспут сайдыытыгар айылгы үлэһиттэрэ, культура эйгэтэ, кэрэ эйгэ хаҥана ыйарга хаҥа сонун үгүс далааһыннаах проектары олоххо киллэрэргэ бэлэммит. Айылгылар республикаҕа Петр Решетников аатынан народнай театрдарынан, Ай народнай студияларынан, ону тэҥэ Добун Дорҕоон, Голос Якутии, онтон да атын дьон-сэргэ киэҥ сэҥээриитин ылбыт бырайыактарынан үлэлэрэ-хамнастара киэҥник биллэр. Өссө да саҥа саҕахтары арыйарга эдэр коллектив күүстээх үлэҕэ турунар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.